Impact Hub Aruba, den nos rol di stimula innovacion y crecemento economico sostenibel y crea impacto pa nos pais Aruba, a desaroya e programa aki pa duna un respuesta directo na e escasez di nos forsa laboral na Aruba. Como fundacion, nos ta hopi conoci den sostene un ecosistema di emprendimento, pues entrepreneurship, pa Aruba, pero ta e mindset aki specificamente cu nos kier inculca tambe den nos forsa laboral. Despues di sigui desaroyo di nos mercado laboral na aña 2023, 2024, Impact Hub a sinti su mes, cu mi por bisa, yama pa responde cu un forma activamente pa trece solucion pa e cu yama e desafionan aki cu nos pais ta encontrando su mes awor aki. E programa aki, pues, ta soluciona e problema di manera hopi directo cu persona. Dus nos ta papiando solamente di escases, pero pasobra duna hende oportunidad pa crece tambe den carera. Anto, e programa aki ta directamente traha cu personanan pa yuda nan cu nan skills, pa yuda nan no solamente haya trabou, pero nan pa crece den carera. Anto, ta hopi importante pa e dunador di trabou y pa e persona mes. Esey ta loke nos ta encanta di e programa aki. AHATA mes pa por soluciona e problema, 2 aña pasa a cuminsa un programa cu nos ta yama Mi Kier Traha, unda cu nos ta cuminsa duna informacion y tips y educacion na personanan pa busca con pa yuda nan pa por busca un trabou di un manera mas exitoso. Anto, con por prepara pa entrevista, con por prepara pa busca trabou, con ta bisti pa bay un entrevista, anto con por ta mas exitoso na haya e trabou. Loke nos ta gusta di e programa aki, cu ta bay mas leu e ora, anto aki tambe e siguiente paso cu nos ta tuma, pa bay mas leu pa yuda e personanan aki, con pa yuda ta exitoso den trabou y con por crece den trabou.